Mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, Moria GBKP, i japa pe kita ringan i bas paksa enda. Saka paksana kita ngorati kerna Kata Dibata, bahan PA-nta minggu enda, minggu tanggal 7 seh tanggal 13 Maret 2021. Sope kita ngoge pustaka, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Terpuji Kam, o Dibata kami, Dibata si tetap ncidahken kuasaNdu i tengah-tengah doni enda, Dibata si tetap nehken keleng ate man kami, e maka mejuah-juah kami kerinana ras isi jabu kami i japa pe kami ringan i bas paksa enda. Ipersadandu kami, Tuhan, i bas kataNdu, arah PA Moria si i bas paksa enda radu ras kami ngoge kataNdu, jadi pergegeh nakan pertendin kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami, selaku diberu, ndehara, selaku nande, i tengah-tengah jabu kami, ngawan ni perpulungen Tuhan i bas perpulungenNdu. E maka i bas ingan kami sekalak-sekalak nari, ertoto kami, dingen tek kami KesahNdu si Badia si mpersadaken kami, dingen si ngajari kami kerna kataNdu kebenarNdu. Ngerana Kam, dingen kemahenNdu enda perlengkapi, guna radu ras mpersada kami i bas kataNdu. I bas gelar Jesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, Kata Dibata si beritaken, ioge kami, dingen isehken kami kataNdu man kami kerinana, o Dibata kami. Amin. Hakim-hakim bindu 4, ayat 4 seh ayat 9. Si perdiateken pustakanta, iogeken kami i jenda nari. Debora ndehara Lapidot, sekalak nabi. Ia hakim si ngerunggui bangsa Israel i bas paksa e. Biasana kundul-kundul ia i teruh batang kurma, kelang-kelang Ramah ras Betel i deleng-deleng Efraim. Ku je me ia idahi bangsa Israel mindo keputusen-keputusenna. I bas sada wari, isuruhna reh si Barak, anak Abinoam, i kuta Kedes i Naptali nari janah nina, "Tuhan Dibata Israel mereken man bandu perentah enda. Buatlah 10.000 kalak i bas suku Naptali ras Sebulon nari, jenari baba ia ku Deleng Tabor, Aku maba Sisera, panglima tentara Jabin, ngelawan kam i Lau Kison. Ibabana gereta besina ras tentarana, tapi Kubereken man bandu kemenangen ngelawan ia." Nina Barak ngaloisa, "Aku lawes adi kam pe ikut ras aku, tapi adi la kam ikut, aku pe la nggit lawes." Nina Debora njabapsa, "Bage-bage, ikut aku ras lawes ras kam, tapi la kap ndat kehamaten i bas kemenangen e, erkiteken Tuhan ngendesken Sisera ku bas tan sekalak diberu." E maka berkat Debora ras Barak ku Kedes. I jenda sehna kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ngerana kita kerna Debora labo asing man banta. Tokoh Debora megati si angkat jadi sada tokoh si memotivasi kita, mpengasup kita guna ncidahken dirinta i bas kepemimpinan sekalak diberu. Tokoh Debora enda ndai radu ras Barak, i je me teridah kepemimpinenna. Debora sekalak hakim, ituriken ndai bas renungenta i bas teks enda, si tuhu bijaksana. Engkai maka ikataken bijaksana? Ia ngerunggui kerina perkara persoalen kalak Israel reh man bana. Sekalak hakim. Zaman hakim-hakim, piga-piga si iangkat Dibata, i je situhuna kegeluhen bangsa Israel, kegeluhen si ndauh i bas sura-sura Dibata nari. Bangsa enda erdosa man Dibata. Pemahamen teologianta, maka Dibata la pernah menganakmasken Israel dalam erti kata ibela-belana kesalahen Israel lang. Adi salah ia, la ia benar, erdosa man Dibata, isimbakna Dibata, pasti Dibata ngukum ia. Ibereken Dibata proses pendidiken pengajaren. E maka i bas paksa enda, jaman Debora enda, iangkat Dibata Debora jadi nabiah, enda paksa e Israel sanga ikuasai raja kalak Kanaan. Ikataken pimpinenna Jabin. E me paksa e. Jadi i bas situasi e, Dibata ngerana man bangsa enda arah Debora. Sura-sura Dibata ipetangkasna arah Debora. E maka i bas sada paksa ndai ituriken maka Dibata ngerana man bangsa Israel, khususna si Barak arah Debora, buat 10.000 kalak Israel suku Naptali ras Sebulon. Lakoken bagenda, kemenangen sikerajangenndu, em kata si seh man Barak arah Debora. Kepeken la tetap ukur Barak. Ngata ia man Debora, "Aku lawes adi kam pe ikut lawes. Adi la kam lawes, aku pe la pang," bagem kira-kira kata enda arah teks enda. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, khusus ayat 8 enda adina teks bahasa Indonesia, i jenda ibabai kita jawab Barak kepada Debora. "Jika engkau turut maju, aku pun maju. Tetapi jika engkau tidak turut maju, aku pun tidak maju." Seri maknana. Ate kami ngatakensa, ya, teks temanta dengan bahasa Indonesia, tapi, ya, maknana jelas kebersamaan. Aku maju, kam pe maju. Dalam arti kata, diberu, kita enda Moria memposisiken dirinta sebagai subjek. Kita me enda ngatakensa, kita me enda memotivasi, kita me enda mendukung, mendorong. Gelah radu ras maju i bas si mehuli. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ya, Debora mimpin suku Naptali ras Sebulon berkat ku peperangen. Radu ras Barak berkat ku Kedes, nina ndai i bas ayat 9 renungenta enda. Jadi ateta kai si iangkat arah teks enda man banta kerinana, pesan rikutken renungenta enda, e me, uga Debora mposisiken dirina i bas situasi si mbelin kal tantangen berkat ku peperangen. Ya, sejarah khususna bas padan si ndekah, la piga diberu si icidahken ituriken kepemimpinenna, kinipangenna i bas peperangen. Karena tradisi patriarki, ya, dilaki me enda si megati kataken masuk ke ruang publik, kepemimpinan termasuk pe peperangen, si tangkas iidah i bas kegeluhen bangsa Israel. E maka i bas situasi si bage rupana, adi kam berkat lawes, aku pe lawes, nina Barak, e ncidahken makana peperangen e, musuh e luar biasa. Perang, kereta perangna, pemimpinna, seh kal mbelinna. Musuh ada di depan. Enda me si ihadapi Debora ras Barak. Tapi kekelengen Tuhan, ya, komitmen Debora tuhu-tuhu teridah arah kai si isehkenna. Maka dia hadir selaku tokoh, selaku pemimpin i tengah-tengah bangsa Israel, tidak hanya duduk-duduk di bawah, ikataken i bas renungenta enda, i teruh batang kurma, ngerunggui, duduk, nehken, ya, la ngenca pengajaren, tapi ndungi persoalan-persoalan si ibaba bangsa Israel. Tapi dia juga siap untuk berada di depan, untuk menghadapi peperangen. Em teridah kinipangenna i bas kepemimpinenna. Jadi arah teks enda ibabai kita ku bas tema, "Aku maju, kam pe maju." Ya, Debora ncidahken dirina, identitasna, walaupun dia sebagai perempuan, tapi ia sekalak hakim Israel. Ia ncidahken integritasna. Kata si isehkenna tidak hanya untuk orang lain, tapi barak arah kata Dibata, berkat kam, pimpin kam, menang kam. Tapi dia juga mengaminkannya, dia percaya, ia pe ipake Dibata, berkat. Sesuai si ikataken Dibata, ia ikut nehisa. Em, icidahken Debora kapasitasna, kemampuanna, potensina di zamannya. Berkualitas kepemimpinenna. Bersama-sama dengan Barak, laki-laki dan perempuan, bersama-sama maju guna nehi sura-sura bangsa enda menang naluken imbangna. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ya, Debora, Barak berkat erperang. Bas konteks jamanta si genduari, uga kita mbabai teks Alkitab enda ku bas konteksta genduari, ya, apa peperangen kita? Melala kal imbang-imbangta i bas paksa si genduari. Musuh asal ada di depan. Mungkin piga-piga waktu si enggo lepas teridah, ketika piga-piga diberu bersama-sama melawan judi, iobrak-abrikna umpamana judi ikan-ikan. Uga diberu bersama-sama, mungkin sejarah pernah Moria GBKP melakukan aksi menentang si la payo, perjudian si la payo, ketidakadilan i tengah-tengah masyarakat. Suara-suara terus harus kita perdengarkan. Melala di depan kita tantangan kekerasan-kekerasan yang dialami perempuan karena dia perempuan, kiniladilen, hakna. Suaranya dibungkam umpamanya. Ada kekerasan, pelecehan, la ngenca seksual, tapi psikisna, ekonomi, ras lain sebagainya. Uga e, memang harus bersama-sama untuk melawan. Pakeken kesempatan si lit untuk mengalahken tantangen-tantangen enda. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bas teksta Debora dan Barak. Konteksta zaman si genduari bukan hanya soal laki-laki dan perempuan, tapi perempuan dengan perempuan bersama-sama guna nehi kegeluhen si dame, kemenangen bagi bangsa Israel ndai, gelahna lanai ijajah, itindas imbang-imbangna, janah i bas dampar si deban enda ngatakensa pertobaten bangsa Israel patuh guna ngikutken Dibata. Ya, aku maju, kam pe maju. Kita bersama-sama maju, kebersamaan. Sesama diberu megati sikataken sisterhood. Pertemanan, bersama-sama, la lit je persaingen, guna radu ras maju. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, enda me Moria GBKP, teks enda iangkat dalam rangka Hari Perempuan Internasional. 8 Maret setiap tahunnya, i je me perempuan-perempuan sedunia ngidah maka perjuangan bersama sangat penting untuk ndatken hak-hak selaku manusia si itepa Dibata sentudu ras tempasna. Harkat dan martabat manusia, laki-laki dan perempuan sama. Kai persoalan si muncul i bas paksa si e? Ya, persoalan gender, ketidakadilan, hak-hak laki-laki dan perempuan la seri, rendahen upahna. Walaupun mungkin saja kerjasamanya lit, tapi upahna la seri. Em si ituntut diberu-diberu pada waktu si e. Hak politikna tertutup, la muncul. Em si jadi i bas paksa si e. Jadi rikutken si enda, diberu tertindas, hak politik, upahnya, em si jadi ketidakadilan si inanami diberu-diberu. E maka sejarah panjang ketika kita berbicara tentang perempuan, e la sitik, cukup kompleks persoalanna, la ngenca sada-sada dampar. Maka sejarah perjuangan diberu-diberu enggo tahun-tahun sebelum 1900-an pun enggo lit. E maka 1990 Siwah, i je lebih ekstra lagi perempuan berjuang bersama-sama guna menuntut hak-hakna, walaupun, ya, sekitar tahun 1975 baru disahkan PBB menjadi sebuah hari perempuan internasional. Bage me ia i bas sejarahna. E maka tahun 2021 enda juga dirayakan Hari Perempuan Internasional dengan tema Choose to Challenge. Memilih untuk menantang. Adina kin si perdiateken bas media sosial, enggo lit iberitaken dengan tema enda alu ngatakensa, Choose to Challenge, alu ngataken dingen ngangkat tan bagenda. Sebuah simbol kebersamaan. Apa yang dipilih, apa yang ditantang? Memilih untuk menantang segala bentuk ketidakadilan, bias gender i tengah-tengah kegeluhen, i jabu, i bas masyarakat, termasuk i tengah-tengah perpulungen, i bas gereja. Memilih untuk berpartisipasi, mendukung sesama, merayakan pencapaian, prestasi si iraih diberu-diberu i bas sepanjang sejarah kegeluhen, termasuk konteksta genduari. Kekelengen Tuhan Yesus Kristus, iajuk kita, Moria GBKP, sebagai perempuan, bagian dari perempuan i doni enda, kita juga ikut berpartisipasi secara internasional. Maka perempuan GBKP, Moria GBKP, ikut bersama-sama dalam arak-arakan perjuangan diberu guna nehi keadilan, kesetaraan i tengah-tengah kegeluhen. Alu ngidah, merefleksikan kembali kegeluhen Debora di zamannya, si kecil kal kesempaten diberu untuk turut serta berperan dalam kehidupan berbangsa, bernegara, termasuk di dalam ibadah-ibadah dingen kepemimpinan i bas suku Israel, bangsa Israel. Tapi pada zamannya, Debora enggo ncidahken keberanianna, ntah pe kepemimpinenna si, ya, banci kataken lebih dari laki-laki karena Barak tidak berani tanpa Debora. Ertina Debora enggo mpetetap ukur Barak. E maka ende-enden kemenangen enda sioge ka i bas Hakim-hakim 5 ayat 7, i je tuhu-tuhu Debora ikataken sebagai nande. Sebagai nande. Kuta-kuta Israel tempa-tempa terulang, o Debora. Enggo mesuni seh kam reh, reh desken sekalak nande man bangsa Israel. Em bagian si iendeken Debora Barak ras bangsa enda. Nande si hadir guna engkelengi, guna ndukung, guna memotivasi, mendorong anak-anakna. Kita pe hadir selaku diberu, selaku Moria GBKP, i tengah-tengah kegeluhenta bergereja, berbangsa, dan bernegara. Mari bersama-sama maju. Lanai mpebelin persaingan si la sehat alu bahasa, ntah sape merasa lebih hebat, lebih berguna, lebih baik dibanding kalak si deban. Lanai bage pemikirenta si harus sicidahken, sisaksiken. Tapi kebersamaan, mampu menerima sada ras si debanna, kelebihen sada ras si debanna, bergandengan tangan, saling menopang, saling mendukung guna kemajuan bersama. Ras-ras kita maka banci, ana sekalak-sekalak, labo banci maksimal hasil yang kita dapatkan, labo banci tersehi perjuangen e dikune sekalak-sekalak, memang harus bersama-sama. I bas konteksta si genduari pe, banyak Debora-Debora yang muncul. Maka bas bahan diskusita pe, iajuk kita mencari tokoh-tokoh perempuan. La ngenca secara dunia, internasional, secara nasional, tapi di konteksta lokal. La ngenca bas GBKP, banci bas runggun-runggunta sekalak-sekalak pe, la sitik diberu-diberu si enggo muncul i bas karakter kepemimpinenna, cara pikirna si maju, si banci jadi teman untuk maju bersama, saling mendukung dan saling menopang. Jadi mari teman-teman Moria GBKP, choose to challenge, maju bersama, ninta tetap maju radu ras diberu i bas pemasu-masun Dibata. Ertoto kita. Bujur Tuhan, arah kegeluhen Debora, iajuk kami guna radu ras ngidah maka Tuhan make setiap kalak si nggit maju, setiap kalak si nggit saling membantu, saling menopang. Pake kami, pake Moria GBKP guna jadi alat Tuhan, guna nehi kebenaran, keadilan i tengah-tengah kegeluhen kami, radu ras kami maju alu pasu-pasu Tuhan. Terpuji Kam arah kegeluhen kami, khususna i bas perayaan Hari Perempuan Internasional, Moria GBKP ikut berjuang dan maju bersama guna si mehuli, guna damai sejahtera ras kesetaraan si ibereken Tuhan man kami. Terpuji Kam, Tuhan Yesus Kristus, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Choose to challenge, Dibata si masu-masu kita. Bujur, selamat erPA man banta kerina.